Poštovana draga djeco, uvaženi treneri, uvaženi mentori, nama je velika čast i zadovoljstvo za 25. jubilarni kamp da ste se odazvali u ovakvom broju. Ja vam od srca želim sve najbolje, da uživate u čarima ove čarobne lopte, jer ta čarobna lopta naša srca spaja. Mi danas imamo zajedničku poruku, misiju, poslati svim institucijama, svim nogometnim klubovima u Hrvatskoj, da na sportskim nogometnim terenima nema rasizma, nema nasilja, nema mržnje govora. I znam da ćete to vi shvatiti i naučiti, da tu poruku podijelite sa svim svojim dragim suradnicima, prijateljima sa kojima se družite u ovom današnjem društvu. Hvala Hrvatskom nogometnom savezu, hvala Hrvatskom olimpijskom odboru, hvala ljudima koji podržavaju ovu našu misiju nogometu. Sve najbolje vam želim i da vam je sa srećom u daljem vašem nogometnom i sportskom životu.